Ndabipfuriza yuko boguma muhira bagakora, bagafata isuka, apana biza vyo kuyerera, kubera ko nta kamaro bifise. Ukoreye mu gihugu c'iwanyu nta na kimwe, byose ivyo uba ugiye guhiga byose urabironka. Ndabipfuriza yuko boguma muhira, bagafata isuka, bakarima. Audio Jungle. La voix des sans-voix. Turabaramukije aho muherereye hose. Uyu munsi dufitanye ikiganiro n'umwana w'umuhungu mwiza cyane. Uwo mwana w'umuhungu ngo vyarase ko yiga amashure. Reka ikiyago aki aba ariwe akitwiganira uko ubuzima bwiwe bumeze. Reka tumusabe yidondore. Je nitwa Nizigama Sheyiza. Nkaba nari maze igihe mpevye kw'ishure. Ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 15. 15? Eh. Ufise abavyeyi bose? Yego, mfise abavyeyi bose. Tugusanze uragiye impene ngaha mw'ishamba, impene zitatu. Izo mpene uragiye ni iziwawe? Harimo iyiwanje imwe, izindi ni iz'abavyeyi. Eh. None kubera iki iyo myaka ufise ikwemerera kuba uri kw'ishure, ariko tugabona uja kuragira impene mu masaha yo kuba abandi banyeshure mungana bari, abandi bana mungana bari kw'ishure? Kubera iki utari kw'ishure wewe? Je vyangoye kubera ibikoresho, nca ndaheba kw'ishure kuko ata n'amakake nari mfise. Naciye mpitamwo vyose kubiheba. Wari watanguye ishure? Eh. Wiga mu mwaka wa kangahe? Wa gatatu. Nca ndabiheba. Hanyuma abavyeyi bawe none nta mafaranga baronka ngo bakugurire ibikoresho vy'ishure n'ivyambarwa? Oya, nta mafaranga baronka. Vyagenza gute? Kwa nabo baba bari kurima, ambwira ati ngo ngurime. Naca mvuga ati nta na kimwe, je vyose ndabishoboye, nzoza kurima. Ca ntangura ndima ivyibare vya kwanje. Ico bigenda. Hanyuma wewe urazi kurima none? Je ndabizi kurima. Eh. None iyo bavuze ko abandi bana tumenyereye mu nganya imyaka canke iyo bahevye ishure, babanye kw'ishure vyase ko biga, baca baja kuyerera mu bisagara, abandi bakaja mu bihugu duhana imbibe za Tanzania, wewe iyo nyifato uyivuga kwiki? Je ndabipfuriza yuko boguma muhira, bagakora, bagafata isuka, apana biza vyo kuyerera, kubera ko nta kamaro bifise. Ukoreye mu gihugu c'iwanyu nta na kimwe, byose ivyo uba ugiye guhiga byose urabironka. Ndabipfuriza yuko boguma muhira, bagafata isuka, bakarima. None wewe nk'ubu urazi kurima neza, niko bavuze? Yego, je ndabizi kurima. Urazi kurima ivyibare? Eh. Urima ibiki n'ibiki? Je ndima ibigori n'ibiharage. Narose nk'umutari nyene turarinda turima kwa makeya. Eh. None nk'ubu nta nk'ubu kuyu mwimburo uheze w'ibigori n'ibiharage, wewe woba warimbuye ibingana gute? Je nimbiye ibiro 10 vy'ibigori. Je nimba ibiro 30 vy'ibiharage. Eh. Ibiro 10 wari wateye ibingana gute? Nari nateye ikiro n'inusu. Ibiharage navyo? Nari nateye ibiro 2. Ibiro 2. Hanyuma urimo urabivanga n'ukorora, nabonye wambwiye ko ufisa impene, muri zya mpene harimo n'impene yiwawe. Irya mpene wayikuye? Nayikuye mu murima. Niwe warima, hanyuma ugaca udandaza ivyo warimye, ugaca ugura impene? Yego, naciye ngura impene. None mu korora kwawe wifuza kugera kuki? Turabona nimba wahereye ku mpene, sinzi ko ufise n'inkoko, nimba wifuza n'ingurube, sinzi bimeze gute. Wifuza kuzoshika hehe mu bworozi bwawe? Je nifuza kuzoshika ndorora impene, inkoko n'inka ndayifise, inka bampaye ndagira. Eh. Iyo nka wayikuye he nyene? Nindayiguhaye? Iyo nka n'uwayimpaye ku mafaranga naciye kurima, ca ndamuha icayi, uwo muntu aca arayimpa. Ingana gute? Iyo nka nibugumi kuzi ya mbere narayishoye. Yari iwawe nyene? Yariyo bambikize, ndarayishoye, ca nkora kirake zibiri. Eh. Hanyuma ayo mafaranga waciye uyashirahe? Amafaranga nayaguze impene, ca ndayiha umuntu nawe ayiragira. Eh. Ubu urafise impene wahaye wabikije umuntu? Eh. Iramaze kuvyara? Ntiravyaye, iracari ishasha. None muri rusange ni iki wobwira, ni ikindi kintu giki wifuza kwiga uzoza uravanga n'ubu burimyi n'ubworozi bw'iwawe nk'umwuga? Jewe umwuga nifuza. Ko imyuga ari myinshi, hariho gushona, Hariho kudandaza, hariho gusudira, hariho kunyonga imodoka, hariho kunyonga imoto, hariho ni vyinshi cane. Nibiki? Je nipfuza umwuga wo kunyonga imoto n'imodoka. Vyakunze ngombwa nkasubira kw'ishure narose ibikoresho, mugo sinzi ubu hagiye bitoko ivyo kunda kubera ko nsubira kw'ishure sinzi. Ntivyo kunda ko uja kw'ishure. Oya. Woca uja gukora iyo myuga rero. Eh. Gacaye kegeye mbere nyene nanje narose amahera noza nokora iyo myuga nahegoma imodokari. Reka dusabe abariko barumviriza iki kiganiro cacu, umuntu yogira umugambi wo kuzogura iki cuma co mw'ibarabara, uyu mwana ntazomwirengagize naho hazoba mu myaka izoza. Reka tugusabe usubire kubidondora kugira duce turangiza ikiyago cacu. Amazina yawe? Je Nizigama Seyive. Nafise imyaka 15. Ukabubahe? Nkambi ruho mu gacimbi Ruhongo. Nka umutumba Ngozi. Reka tugushimire. Murakoze. Murakoze.